Jedine preživele trojke džinovske pande na svetu, Meng Meng, Kuku i Shuai Shuai, proslavile su u ponedeljak svoj 10. rođendan u safari parku Chimelong u Guangzhou, u provinciji Guangdong na jugu Kine. Osoblje parka pripremilo je rođendanske torte ukrašene bambusom i voćem za pande uz specijalne poklone. Na igralištu starijeg brata Shuai Shuaia postavljena je rotirajuća bina, a najmlađi Kuku dobio je novi voz sa svojim đakonijama. Njihova sestra Meng Meng, koja je prošlog meseca na svet donela mladunče, odnedavno ima snažan apetit. Dok je njeno mladunče spavalo, najela se bambusa. Značajno je da je pomenuto mladunče pande prvo koje je u ovoj godini došlo na svet u Kineskom centru za očuvanje i istraživanje pandi. Verovatnoća da će džinovske pande na svet doneti blizance je 50-50%, ali je verovatnoća da će po sredi biti trojke veoma mala. Od avgusta 2014. godine u celom svetu zabeležene su samo 3 trojke kod pandi, a trojke iz Chimelonga su jedine preživele.